Читаю тексты Перти Вертеранты. Сказка в двух частях. Карху да пиккарежет лапшет. Оли ühtel naisel nel pikkareist last. Emät kysytti varvoi. Hän oli lesk, eli köyheli. Yhten kerran kesällä lapsille sanoi. Minä lähten Mardei, teit salvadan, elgät avaikoi vierai minuissuai, kuni minä en tuli kodi. Vaiku läht kodis piai, Mardei tullu kondi, kollettiu vierain taga. Vahnap niitsukainen määni vierait, avaimai i kysyi. Ken shiga kollettiu? Shiga sanu. Emetien tuli, täydet butilka teille maidot toi. Vierais oli pikoi šiluinė. Neitsukainen katsoisit šiluižas. Hänelle näkytti mustat jalgat. Hän sanoi. Mänä jäädä paha kondi. Meidän mamal oldi jalgat valkedat. Kondi думачу, mida nüüd ruata, kui te maanitada lapsed, чтобы avaitais vierai. Hänelle johtui mielei jauhal voita jalgat, чтобы valkedat tultais. Joks virstat mielitsai i shiga quandoi havadon jauhot lattialle. I papili jalgat jauhal. Need lieti valgedat ja опять tuli vierain tagasi, davai kollettida. Lapset oldi piacele kogoduttu. Yksi sanoi, minä käy, ken kollettiu vierain taga. Toinen sanoi, minä sinä, kui olet vahnam meid. Опять lähtse niitsukainen katsomaan. Kysyi, ken shiga kollettiu? Kondi vastai hänelle sanoi. Teidän emä tuli, täyden purakon marja tuoi. Niitsukainen думачуда i sanoi kondielle. Minä jääräi, mitä sinä tulit? Meidän maalam oli iän maadalainen. A šilai on korgedat ian. En avaida minä šile vierait. Kondi думачу ičaks. Mitte viisas niitsukainen. Lähti jääräi vierain tagas piei. Mitä mille nugu zavitida? Потом hänelle paini mieli. Lähtön minä pajai и Хойгендан Кьелен. Продолжение следует.